Bona tete na bona yeye ndedi ndolo na msango ba be dongolasu o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola jowe la su la bunu bwa wenge di malalanga o miango ma bwam kaponda Yoane epasau ya boso mwemba mwa boso. Na di lange mo esele biso di longe mwenge Yesu atondi biso mwende betukwedi ba Le Seigneur nous a aimés. Yesu atondi biso kanisenene tomi amadiyele biso kangengeti obulu obuwala ewolo amadesende ndola ewolo ya bwam ewola loba niolamnin binionongolode maya maman binionongolonio nendelo ngenabe penandolo ate duwane biso ondolango niolamnin binionongolode maya maman binionongolonio nendelo ngenabe penandolo ate duwane biso ondolango e ondolango tete duwane biso ka ponda kengenge ya lango wamomene tele milema masu owele djemba owa odongo te di manɔngɔnɔ́ onyola e duba dina longo kapo kabonu bwa wenge olangala yene yala o dina la Kristo Yesu sangu. Amen. Yoane epasa boso mwemba mwa boso tene tila bena o bebotedi eyala eta nde eyala eta na loba nde eyala eta nde loba. Amen. Bona tete na bona yeye mun mwemba mwa kalati mu mapulisane loba na eyala eyala ao nde mbamba bolape biso epolo owele ojemba na eyala ao ye nde Kristo. Bona tete na bona yeye ete na Kristo ende eyala loba ninkanyanga me ubedi mene langa me ntutele biso ombwaso mwasu mwa bene la jalatane na mo Kristo na dinyungume na kengenge eyala loba nombote ponda jitalange didi matombiseno o wasa langa na sontane eyala ebolida suye bosupu o di janda yen eyala e ma londo nde biso e mabola pe nde biso epolo na di weme o iyo di tonde eyala di wase sontane mo ebanja pasa sontane nde emawane di bumbe. Esi mende pulane biso di biye bukadile na di beno di di beno nde di mabolane no nde di mawele nde mo odiala lo banyena numatimbisele di biye la supenya sontane le yala di mabile pe mlima mwasu nyaingena di malonda nde badubedi ke di bi eyala nde na wasa mwanu mwabenga bia mo na nenge mo oyibi te yala to nenge lao di titi na di wele be wabu to Dangwa ó mataŋgá má eyala dí sí mɛndɛ́ ɓɛ́ owábu. Ónyólá ɓôn ɓwá wɛ́ŋgɛ̄ jǒmɛlɛ lêtɛ, léndena abe awa mɔ́mɛ́nɛ́ póndá, póndá tíki ó langa na wasa sɔ̂ntanɛ eyala. Wosí ɓɛ́ makwásí nɔŋgɔ́ ponda sɔ̂ntanɛ léyala ndé dí mɛndɛ́ tɛ́sɛ́ wá wonja, o mɛndɛ́ bia mbálɛ ndé mbálɛ e mɛndɛ́ ó tɛ́sɛ́ wá wonja. Mɔ́mɛ́nɛ́ á námsɛ ɓôn búnyá ɓɔ́ŋgɔ á tútɛlɛ wá ó ɓeŋga bwá nyɔ́ŋgi ní eyala áō ó dina lá Kristo Yesu. Amen. Nubodí ndé bisɔ́ maléá tetɛ́ wɛ́ŋgɛ̄ ónyólá eyaláŋgɔ. Ye na ye ndé Kristo, núɓodí pɛ́ mɔ́mɛ́nɛ́ kajaɓea á kwálá ná dí ɗémɔ léyɛ́ bisɔ́ ɗá eyaláŋgɔ, léyɛ́ bisɔ́ ɗá mɔ́ búnyá tɛ́, léyɛ́ bisɔ́ tetɛ́ ó timbisɛlɛ mɔ́ póndá na póndá tɛ́ na é wɛlɛ ó ɓɔ́tɔ bisɔ́ ndé bisɔ́ pɛ́ dí ɓɔ́tɛ mɔ́ ó wɛlɛ ɓɛ́ mbóŋ ŋá mbálɛ ní ájúki a lɔ́ŋgɔ́ ónîniɔŋɔ. Aɓéá mikúsa na ɓána ɓányu é dí njaɓea tetɛ́ dí ɓɛ́ pɛ́ jaɓea lá mbóa tɛ́ nde mwembá mɔ́ŋgɔ́ tóɓótóɓó mú wɛlɛ ó jemba ótên ɓebókédí ɓá kaó nyana eyaláŋgɔ ndé e māɓókɛ́ bisɔ́ mɔ́ pɛ́ ndé e māɓókɛ́ mwembá mɔ́ŋgɔ́. Yá ó mún mudio mwá tóɓótóɓó, ó páísɛ lɔndɔ lásû na yé eyala mɛ́nɛ́ ó dina lá Kristo Yesu saŋgwasû. Amen.